Ward area ya Nyansiongo nigo bono omo oyokorwanira ekirogo kyobwe msibe ward eyokorwase ekiama kelia kia UDA Ayubu Tumbo anyare koba konyora ogosira okonene kurwa ase oboteneri bwe kiama ekiyimagega yere konyara kobaga kwegwa obosoku asomusangrekano yomo nyare tokobo kenekiwa ase county ya Kisii seboigo abo bisaba banyara koba kurwa ase kiama ekiya kia UDA abo kulia ira yabo ngamba chikoba kwene kia sobo choli obo kebura chikobo korekana nigo banyara nyare koba ba koena na ogosira kwabere na kwene kia bunanere ora chikoba kwimukia ebendere ya obo choli obo anene ase award eyo bago kwana nigo boigo anene tumba nyare koba koboria serikali nyare koba gosika mutu na kwene kia buna nyare koba korosia ikombekelie kyobo choli ne chimbebe IBC buna enjere yemo yo kwene kia buna bocholi obo nyare koba korwa sobwanga buna enjere yemo yo kwene kelia abamenyi be ward ya Nyansiongo amagendro buna gutumanyo muri kito kurase county Nyamira Paul Kapokara Chingaki abamenye kurwase ward ya Nyansiongo bagendrete kwanya litukone tariki bene yora biko kerario engaki baragenda sobocho irobo kebo kumuchora omwensi kurwase rogongoriga elio hanyara kobaga gosuku mu mutwe magendro kurwase chinseme chiga nigo oyotonete keroge kiona nene uyo boigole neganga yo kebolia gwetera setikiti ya chama ya UDA asedeta Ayubu Tumbo abeire uyo wango monoko seseni wamo na barai bekiama kia UDM Toitabire Ayubu uyu wigetase chabisi kinene chekiama kia UDA amatuka makaitire nigo litukulia leranya rakobaga kwira na ingasobo asaliganiwa monerombe y'abantu kurwase ward ya Nyansiongo abo bagokere gitambukiro gikiama kia UDA kirira sogusira abasabake abo barekerokere ryo gukina korunse gucigoro yani bottom up kuba no moko munene muno kanyari report ye umwana yone mochukuru yone anyore kirwe kiga inene ranya gotokonya indutweka nakonya abantu baito bonsi omwana ono yoito naendegeze tonyore shidagaiga itoiranire magasa maenderero kulingana muna bamenya abiga kurasi nseme chiganiko bagente ko bagwetere mechande mengasa matukayiga enyorekane bunamba bwati mwemsio kubatenendera nabo igo niko bagente ko bagwetere mechande menge ase amagendero araterire buna bakwerera tubwati no ambara tubwati mwemsie mechande ikire iga bamurabone tokore tubwati gasi tole nini ande wateba bukonyi mboyo anyway abantu bange tosomete kenyoroga muno mune vijana nturanyora murai oyore oranya ari guturika kigasi mutarenge gwancha tungane tomumuroye keroge keiga muno twatoreira mabira toire ticket gochaga egere tunyare kuri kugasi na intutorekane esa mutukari mutu nigo umusangerekano yoiga oikiranwa munabasae abagatu nabalia babwate myaka je gatwabwa sobo mu bamuzeseni Ayubu na kulia iranga mbatukunyara kwa bakomoko boka sobo churi obwoboke asibego bagarire kyombe kya IBC kwango yiga bunenjire ya moyo ko batole kurwa sime chande yo bagendeta ko bagwetera na intuntu bwato moyo aire go jage ko gera kiara chirisiko enga kientambe na intuntu takitege ngega asega iga nere toroche uranyare abayiboli baye Ayubu na barabumbatira magega abo bakira ngambiye mono guchase kiama kia UDA nabigo kubabole bamenye kurasi nsamo che ward ya Nyansiongo kumwoko boko chinga kichikura kiranya ariko bahachikorerwa bene mwana garenge safari oikira iga na gokira mwachire kumukwani sabenga segia ko ganda bochibosio sai nabo tigabe competition ingia na gokire mono mwaikire gaga senka yaitu naende wana ongo sabanga nyasaye mwensi pi abamwaikire gaga se kiwande kekya umucyoyo Tumbo kamuranje muira na magega suki omwana ya Ayubu mosuki kapisa bana no mugambyo ino mubwate mumanyete Ayubu nera nigatebere nigarat kunyara ko bagagotrena wekirano elyo gosira abamenye kurasi nseme kiga samagendero asagia kire kyama kya UDA ngambuye munase gitambukire kyo nabo igo kulia iranga na kunyara ko bagakwene kibuna obekira bantamo elyo gogesire kyama kya UDA ekyo gikoragwa muno murayi gwensomuske William Samoei Ruto mombwatesi tosugume gwiripare yamo oika mombe ke ase county assembly ya Nyamira mbakorere gasi buno mwano ino mbaletera magendera gocha ase ward ya ito ti nkoba selective gochie nsemende yonsi te koba boigo
ingo ripoti gitasini kia wanjite kia Ndizi TV kurwase wadi ya Nyansiongo yigotokeme ye bunge ya Borabu me county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara.